Coucou les amis, c'est Spunky. On se retrouve aujourd'hui pour le tirage au sort ampli, épée et bouclier Ronflex VMAX. Il fallait trouver la carte de l'illustrateur de Ampliflore qui est Tokia. Oui, c'est ça. Donc, vous avez été assez nombreux à participer. Donc, je vais vous montrer les participants, bien sûr. Et voilà. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va très très bien. Faites attention par rapport au déconfinement. Hein. C'est pas parce qu'on va dire c'est déconfiné que il n'y a pas de danger. Donc, faites attention à vous. Hein. Moi, je ferai quand même très attention. Donc, bon. Nous allons commencer par les participants. Donc, Pok Inazuma. Ivan le Gamer. Morel Lilian. Si vous avez, on va dire, tête de l'école, faites attention. Suivez les règles, les barrières. Hein, Fuxcock. Et si vous travaillez, bon courage à vous. Maryse Pokémon. Jojo Pokémon. Radia Pika. Tortank 38. Miss Camille. Aaron. Mods Gaming. Ketchum Sacha. Tivaroi. Margot Mignon. Eve Licky YouTube. Cob 24. Rémi Serrol.
Santos Nueve, Toudou Loulou, le gamer, Street Diable, F-Game 71, Brian Gacha FR, Xelo FR, et Pikachu 2130 qui est le dernier, oui, c'est le dernier participant. Donc nous allons mélanger et savoir qui va être le regagnant du booster épée et bouclier Ronflex VMAX sous blister. Hop hop hop, on mélange bien. Papier, le papier est tombé. On remet. Hop hop hop, et voilà, on prend un papier au hasard et on dépose les autres et nous allons découvrir qui est le gagnant. Mode Gaming, bravo à toi, tu as gagné le booster que voici. Hein. Donc je t'envoie, contacte-moi par email pour ton adresse. Hop, bravo, et que je puisse t'envoyer ça. Donc déjà, on va parler par rapport à la poste. Ma poste est toujours fermée, donc à partir de je vais aller demain un peu plus loin, vu qu'on a droit à plus de 100 km pour pouvoir envoyer les lots. Donc je vais demain aller un peu plus loin pour aller trouver la poste un peu plus loin, pour pouvoir envoyer vos lots, donc à partir de demain. J'ai aussi, on va dire, acheté des boosters épée et bouclier que j'ai trouvé à Jiffy. Vous voyez, il y a Zamazenta, je crois que c'est ça, ouais. Zamazenta, Loclas, Zamazenta et Ronflex VMAX. Donc, que j'ai mis de côté, en plus qui est très bien avec Jiffy en ce moment. Il y a, on va dire, comment dire, vous achetez quelque chose à Jiffy, vous avez 50% en bon d'achat. En bon d'achat qui se fait à partir du 8 juin, on va dire, pour pouvoir acheter. C'est très pratique. Moi, j'ai, on va dire, par exemple, là, j'ai 24 euros de booster. Ça fait 12 euros de bon d'achat que je pourrais acheter 2 boosters, par exemple. 2 boosters supplémentaires à partir du mois prochain. Donc, c'est très pratique. Donc, si vous êtes intéressé par aller voir à Jiffy et que ça coûte toujours, ça fait toujours des réductions, donc c'est valable. Donc bravo, bon, je vais vous laisser, passer une bonne fin de journée. Encore bravo à toi, Mods Gaming, contacte-moi par email qui sera en description. Donc prenez soin de vous et à vendredi. Allez, bye.